Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Si enn dimoun inn mal donn enn dimoun enn kado, dan sa moman la, li pa'nn realize, par exanp, li donn enn madam enn zilbab ki pa islamik, kouma li pou fer pou pa et responsab pou sa? Avan nou, vedir, reponn a sa kestion, zilbab ki pa islamik. Alor, tansion, dimoun pa mal konpran ke pa gagn drwa met sa kalite zilbab. Enn zilbab ki ena dekorasion lor la, enn zilbab ki ena bann gipir oubien bann briyan, et cetera, bann ornament lor la, ou gagn drwa met li. Enn madam gagn drwa mete, me selman dan ki plas li gagn drwa met sa? Parmi so bann mahram, dan reynion de fami, oubien dan so lakaz, si li anvi, vedir enn dine, so bann fami, so zann, so bann bofrer pe vini. Alor, donk, vedir, bann pros fami, li kapav, li koumsa, li anvlop so latet bien, li kouver li korekteman, pena okenn mal. Me kan nou pe koz andeor lakaz, vedir dan piblik, devan bann dimoun ki etranze, la, enn madam bizin met enn zilbab ki, vedir, dapre kondision Islam. Zilbab isi, se enn kouvertir lor bann rob. Alor, biensir, li bizin pena okenn design, pena okenn dekorasion, okenn gipir, okenn briyan, et cetera. Si inn arive ou finn donn enn dimoun enn zilbab ki pa islamik, kouma pe dir, enn zilbab ki ena dekorasion plito, alor donk, pena okenn mal ladan, pena okenn pese ki ou finn fer. Me selman sa dimoun la, li, si li pe met sa andeor, alor, si li pa kone, ou bizin inform li. Ou bizin selman inform li ki sa zilbab ki mo'nn donn twa la, nou pa met sa an piblik. Nou kapav met sa dan fami, dan lakaz, ant bann mahram, ou kapav met li koumsa. Me andeor, ou bizin met enn zilbab ki respekte le kondision islamik. Alor sa, ou bizin dir li o minimem si ou kapav. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Si enn misie donn fler so madam, vedir ke li pe fer parey, eski vedir li pe fer parey kouma bann non-mizilman dan bann sosiete? Parski madam la, li kontan sa bann zafer la, donn fler, kado, et cetera. Ena kit mal ladan? De lapar de nou ser Hania Jas. E nou bizin, lobzektif ladan se kado. Alor, kado, li form parti dan Lislam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Tahaddu tahabbu." Donn kado pou zot gagn lamitie. Alor donk, pe inport ki kado, eski fler halal? Biensir, fler halal. E donk, ninport ki kado halal, ou li ankouraze pou done an Islam. E sirtou si enn misie li donn so madam, ou enn madam li donn so misie. Alor, pena okenn mal ki enn misie li donn so madam enn fler, enn bouke fler, oubien enn fler roz, oubien enn madam li donn so misie, pena okenn nanye, okontrer, se enn zoli kado. Alor, ki amenn lamitie, lafeksion. Me ena de sitiasion kot la, li kapav vinn, vedir, interdi. Nimero 1, si enn madam, li pe donn so misie sa kado la, an swivan lamod. Savedir, li pa pe fer sa par rapor a lobzektif ki Lislam ankouraz donn kado. Li pe fer sa parski li anvi viv kouma Eropeen. Kan li vini, li amenn enn bouke fler pou so misie. Li amenn enn bouke fler pou so madam. Parey kouma li get dan fim. Sa pa gagn drwa. Sa pa gagn drwa. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum." Selwi ki imit enn lot pep, li parmi li le zour di Qiyama. Alor donk, savedir, lintansion ki konte. Si enn dimoun li pe donn enn fler antan ke kado selman, e pena okenn relasion avek dan fim, oubien kit kiltir, pena okenn mal. Me si li pe fer sa pou selman swiv sa ki bann Eropeen fer, la li totalman defandi. E dan lot kontex, nou trouv bann non-mizilman, parfwa kan zot al get bann malad dan lopital, dan klinik, zot amenn enn bouke fler. Eski mizilman gagn drwa fer sa? Non, ou pa gagn drwa fer sa. Parski normalman, nou pa donn dimoun malad kado. Nou ale, nou al soulaz li, nou al fer dwa pou li. Nou kapav amenn enn fortifian pou li, kelke biskwi, sokola, bann kiksoz ki li permisib pou manze dan so sitiasion. Me amenn enn bouke fler kom enn form de sinpati, sa li form parti dan abitid de bann non-mizilman, li pa aplikab lor mizilman. "Wa man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum", selwi ki imit enn pep, li parmi li le zour di Qiyama. Kestion swivan. Salam aleykoum, si enn tifi pran medikaman pou retard so mens, afin ki li kapav res i'tikaf, eski li permisib? E konsernan pran bann medikaman pou retard peryod, li ena bann risk. Pou set rezon ke lapersonn la pli apropriye pou kapav reponn ou a sa kestion la, eski ou kapav pran medikaman pou retard ou peryod, se enn medsin. Ou medsin tretan, li, li pou konn ou lekor, li konn ou lasante, li konn ou bann problem, li, li pou dir ou, dan ou ka, non, ou bizin pa fer sa. Oubien ou kapav pran, pena okenn problem. Si ou medsin dir pena okenn problem, alor lerla, Islam ki dir lor la, eski ou kapav retard ou mens pou kapav, vedir fer itikaf? Biensir, si medsin la dir pena okenn problem dan, pou lasante, alor ou kapav pran li pou retard ou mens, pou kapav res dan masjid dan sa 10 zour, 10 dernie zour pou bann madam, biensir, avek tou bann kondision ki bizin respekte. Kestion swivan. Eski nou kapav, vedir, enn long kestion, eski nou kapav fer swalat dan enn masjid kot bann la vreman klerman zot fer shirk, zot krwar dan bann krwayans shirk? E vedir, bann Barelwi. Dan bann masjid, bann Barelwi, zot krwar dan bann krwayans shirk. Mo sitiasion, se ke mo touzour enn etidian e mo viv avek mo paran, e dan mo lokalite, ena de masjid, enn masjid Salafi e enn masjid Barelwi. Alor, bann Barelwi la, zot fer bann shirk kler, e zot met sa lor miray, bann text ki ena shirk ladan. E osi, zot krwar dan bann krwayans ke Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li partou, li exis la partou parmi nou. E zot krwar dan intersesion, et cetera. E donk, zot krwar osi ke Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, se enn parti depi Allah, enn nour depi Allah. Alor donk, eski mo gagn drwa fer swalat dan sa kalite masjid la, oubien mo bizin al dan lot masjid? Parski mo paran, savedir so paran pa pe dakor ki li al lwin, plito li fer devan so laport. Pou et zis, frer e ser an Islam, nou bizin fer zistis. E nou ena de kalite bann dimoun ki pe fer bann inovasion. Ena bann masjid kot zot fer bann inovasion, me selman, zot inovasion pa ariv enn degre kot zot sorti andeor Lislam. Swa ke inovasion la, li pa enn degre ki sorti andeor Lislam, oubien bann inovasion ki zot pe fer la, zot pe fer sa par konfizion, parski pena personn ki kapav finn tir sa konfizion la dan zot. Alor, donk, sa kategori de personn, sa kategori de masjid, nou konsider sa imam la kom mizilman, e donk nou pa gagn drwa met dout lor zot iman, lor zot Islam. Alor, donk, sa se enn kategori de masjid ki pratik bann inovasion. Par kont, nou ena enn lot kalite masjid ki pratik inovasion, li okouran ki pa gagn drwa, inn explik li, inn rapel li alord, e bann kiksoz ki flagran, nou pa bizin al aprann, al prosterne devan dimoun mor, al prosterne devan enn kabar, oubien demann direkteman avek enn lot apart Allah. O dimoun mor, donn mwa manze bwar. O dimoun mor, donn mwa enn zanfan. O dimoun mor, donn mwa lasante. Sa li pirman shirk, selwi ki fer sa, li enn moushrik. Dan sa kalite masjid la, ou pa gagn drwa fer namaz, parski sa dimoun la, li enn moushrik. Selwi ki demann enn lot apart Allah, sa li pena konfizion ladan, pa gagn drwa sa. Enn dimoun al kot enn tom, li dir, "Tom la, mo malad, geri mwa." Sa se enn moushrik, se pa enn mizilman. Nou pena pou fer li konpran, alabaz mem li enn moushrik. Selwi ki li dir avek enn sin oubien ek enn profet, "Donn mwa enn zanfan." Li pa demann avek Allah, li demann avek enn profet oubien enn anz oubien ek enn sin. Alor sa, li enn moushrik, parski demann sa kiksoz la, zis avek Allah ki nou gagn drwa demande. Savedir, nou ena de kategori de inovasion la. Enn ki telman kler, ki sa kalite erer la, nou pa gagn drwa fer swalat deryer sa bann kalite dimoun. Me bann lezot, ki ena anbigite. Alor donk, enn dimoun, li pa anbigite, li pe dir, "O profet, dir Allah donn mwa." Alor donk sa, li enn kiksoz ki anbigi, malgre ki lopinion ki otantik, ki nou finn demontre dan deba, ki pa gagn drwa sa. Me selman sa, ena enn posibilite ki dimoun li gagn konfizion. Si sa bann dimoun la, dan sa sitiasion, dan sa degre de bida la, alor donk, swalat deryer li, pena okenn mal, swalat deryer li, pena okenn mal. Me selman la, lakestion ki swiv, ki meyer, eski ou fer swalat dan sa kalite masjid la, oubien ou al dan enn masjid salafi, oubien ki swiv Koran, Sunna, ki nou apel zot, vedir bann ki swiv Koran, Sunna? Alor, dan ou ka, li meyer ki ou al dan masjid ki pena bida. Ou al dan masjid ki pena okenn bida, ki pena okenn inovasion, sa li meyer. Ou bizin explik ou paran ke ou bizin al dan masjid ki pe respekte Sunna, ki pa pe fer inovasion. parski nou bizin res lwin avek bann inovasion, parski viv dan lanvironnman kot ena inovasion, demin nou kapav inflianse. Alor donk, mo espere ki ou paran, li konpran sa kiksoz la, li pa les so lemosion. Ou paran pa gagn drwa dikte ou kot pa sipoze dikte ou. Parski Lislam, vedir ankouraz ou pou fer swalat kot pe pratik sunna. Li pa ankouraz ou pou al dan bann plas kot pe pratik bida. Alor donk, fodre pa ki lemosion oubien kapris rant an zwe pou divert, vedir lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Mo pa pe kone ki laport mo pou al tape. Ena enn madam, li ena tiroid, depi lane dernier, li pe ramas kas, li pe al, pou li al fer so loperasion dan klinik, parski lopital pe tro tarde avek li. Madam la, li osi ena enn tifi ki ena kanser, e sak 3 mwa, li pe bizin trouv 13 000 roupi pou fer so tifi fer enn pikir ki dan lopital pa gagne. Kouma madam la ramas enn ti kas pou so operasion, li bizin tir 13 000 roupi pou so tifi. Mo'nn dir ali al get bann organizasion mizilman pou zot kapav ed li, me madam la, li dir mwa, li'nn al get plizier organizasion, me zot dir ki pou sa problem la, zot pa ede. Mo poz mwa lakestion, eski dan Moris, dimoun mank zis manze, apart manze, dimoun mizer, pena ankor lezot depans, de lapar de nou ser Sabina Kodabakas. E an parti, ou ena toutafe rezon, parski, pou mwa personelman, sa kantite sosiete ki pe kolekte larzan o nivo sosial, zot pa merit kolekte larzan. E donk, boukou ladan bann amater, e boukou ladan voler, boukou ladan bann eskro, ki zot mal itiliz larzan oumat. Alor donk, pou set rezon ke zot leker pou fer mal, zot leker kapav arete pou al demann zot, kan ou pe demann zot enn gro sif, 13 000 roupi, oubien plis oubien mwins. Alor, se sa ki malere. Me selman koupab nimero enn, se bann dimoun ki al donn zot sa larzan. Bann mizilman ki tir zot zakat, zot al met dan lame tout sort kalite dimoun, ki ou pa konn zot background, ou pa konn zot nivo ledikasion, ou pa konn zot lexperyans dan le sosial, ou nek debaras ou larzan. Ou riske demin trouv ou avek enn kantite det ki ou pa finn pey zakat, parski ou zakat pa finn depans kouma bizin. Ena mem bann sosiete pe pran zakat, pe donn non-mizilman, parski zot pena ledikasion. Zot pran zakat, zot donn non-mizilman, savedir zakat la pa konte, parski nou pa gagn drwa donn zakat non-mizilman. Ena sosiete pe gard zakat, zakat 2021 ankor exis 2024 dan zot kont. Zot leker pe fer mal pou depans lor oumat, lor bann dimoun mizer. Alor donk, koupab nimero enn, se bann dimoun ki al donn sa bann organizasion la larzan. Me, paralelman, nou ena bann organizasion ki vreman, zot, vedir, profesionel e zot transparan, ki zot kapav fer depans e osi zot fer bann depans parey. Petet dimoun la finn mal swazir organizasion, ena bann organizasion ki nou kone ke zot depans dan sa direksion. Alor, ena plizier bann organizasion ki depans lor ledikasion, lor loperasion, gro, gro sif, e lor boukou bann kiksoz ki zot depanse. Alor, swa ke ou pa'nn tap laport sa bann organizasion fiab, swa ke kan ou'nn al laba, ou pa'nn konn, vedir, explik ou ka. Parfwa, dan explike, ou kapav kre doutans. Parfwa, dan ou explike, bannla pa finn trouv lirzans. Alor, ena tou sa posibilite la. Kestion swivan. Salam aleykoum, si nou ena Mauritian ID ek ne a Moris, me inn res dan enn lot pei, e pa pe pey tax dan Moris, eski dan din nou gagn drwa claim old age pension? Kifer nou met dan din ladan? Li pa enn kiksoz dan din sa. Se enn drwa ke lakonstitision morisienn finn done a tou bann, vedir ki finn atenn laz de 60 an. Se enn drwa a tou Morisien ki finn atenn laz 60 an pou, vedir, elizib, pou et elizib pou gagn enn pansion de vieyes. Eski lalwa finn dir li zis pou bann dimoun ki abit a Moris, pou bann Morisien ki abit a Moris, oubien bann Morisien ki parfwa zot dan Moris, parfwa zot andeor? Sa ki nou bizin kone. Alor, donk, si lalwa pa finn met okenn, vedir, detay lor la, finn dir tou Morisien, di moman ki ou ena paspor morisien, ou enn Morisien, parfwa ou res enn tigit deor, parfwa ou res Moris, me selman ou elizib, be nou pena okenn mal, nou pa gagn drwa dir sa haram. Si lalwa morisien ti dir le pansion vieyes, li enn drwa pou tou Morisien ki abit an permanans a Lil Moris. Lerla, bann Morisien, bann expatriye ki res andeor, zot napa gagn drwa vinn selman 2 semenn par an a Moris zis pou kokin zakat, kokin pansion. Sa, li totalman, vedir, defann, parski ou pa elizib, parski lalwa la pa finn inklir ou ladan. Alor, donk, normalman, tou Morisien, andeor oubien isi, gagn drwa, me selman sa, preferab ou get enn avoka pou demann li eski ki lalwa dir lor la, lerla li pou dir ou, eski gagn drwa oubien pa gagn drwa, lerla, Lislam li pou siport sa argiman la. Si lalwa dir pa gagn drwa, lerla Lislam pou dir ou pa gagn drwa. Kestion swivan. Salam aleykoum, masjid kot mo ale, zot fer witr prinsip Hanafi. Setadir, kan zot fer dua kounout, zot atas lame. Eski mo bizin swiv mem prinsip kan mo pe fer namaz deryer imam la, oubien mo kapav lev mo lame kouma fer dua? E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, "Innama ju'ila al-imamu liyu'tamma bihi." Imam finn mete pou ki ou swiv li. "Fala takhtalifu alayhi." Napa fer diferan avek imam. Kan imam pe fer dan enn fason, ou pa fer lekontrer pou kre fitna. Alor donk, sa ki dua kounout ki pratike par bann Hanafi, li siporte par bann hadith. Malgre ke nou ena diverzans lor sa masla la, avek bann Hanafi, lor lotantisite de zot referans. Pou nou, nou ki swiv Koran ek Sunna, pou nou, nou rekonet ke sa bann argiman ki bann Hanafi servi la, li pa otantik. Me pou zot, zot konvink lor la ke sa argiman la otantik. Savedir, li enn kiksoz debatable. Alor, li pena enn kiksoz ki clear cut ke nou kapav dir zot pe fer enn kiksoz ki fos. Alor, di moman ke sa ki bann Hanafi pe pratike, li ena so sours dan larelizion, savedir pena okenn mal ki ou fer parey kouma zot. E dezieman, kan ou pe debout deryer enn imam, ou bizin swiv li. E dayer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan imam, si arive vreman ti enn erer, ou pena okenn fot a gagne devan Allah, parski erer la, li pou imam la, li pa pou ou. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis ki raporte par Bukhari, Abu Hurairah radiyallahu anhu, li dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Yusalluna lakum." Be, savedir ki ena enn imam ki fer salat pou zot, vedir devan. "Fa in asabu falakum." Si imam la finn fer tou korek dan salat la, so rekonpans, ou si ou gagn mem rekonpans. "Wa in akhta'u", me si sa bann imam la zot finn fer erer dan zot salat kelkepar, "falakum wa alayhim." Ou gagn ou rekonpans, erer la, li pou lor imam la, ou pena nanye a fer avek so erer. Alor donk, par sela, nou trouve ke ou fer salat dan enn masjid kot bann la pe swiv mazhab Hanafi, ou fer salat deryer zot parey, e ou fer witr parey kouma zot, ou pena okenn erer ki ou finn fer, e dayer, li pena okenn erer dan fason ki zot finn fer salat, selman se enn diverzans dopinion, eski kisannla pli meyer oubien non. Ki fason fer witr pli meyer, selman lor la ki le pwin a debat. Kestion swivan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mo ti ena enn kestion, mo res an Frans e mo pa donn azan. Lor mo portab ena enn aplikasion, ler namaz, lerla gagn azan lor la. Me eski mo kapav lir dua apre azan kan se pa enn dimoun ki pe done? Me eski se, parski se enn aplikasion. Barakallahu fikum pou repons de lapar de nou ser Umm Luqman. Dan ou ka, pou nou pa rant dan polemik, literalman parlan, si nou get li dan, vedir dan enn sans, vedir dan enn sans pozitif, dan enn sans rasionel, e sa azan ki ou pe dir la, se azan ki reelman anons, vedir ler, parski ou pena lezot azan apar sa. Si nou gete dan sa laspe la, ou kapav fer dua apre sa azan la. Parski se enn azan ki ou pe depann lor la. Me selman, li touzour res debatable, parski sa se enn laparey, se pa enn azan dan lesans literal, enn muezzin. Dan ou ka, mo ti pou konsey ou, ser Umm Luqman, kan ou pe fer witr, kan ler namaz arive, oubien kan ou pe al fer iftar, ou donn azan. Kan ou trouv ler inn arive, ou get ou prayer time, ou trouv azan inn arive, ou donn azan dan ou lakaz, dan ou lasam, an silans, lerla ou fer ou sehri, oubien ou fer ou iftar. Sa se kiksoz ki pli kredib e pli otantik, inshallah. Kestion swivan. Assalamu alaikum, mo ena enn magazin vetman pou om e dam. Mo kliyantel li plis boukou bann non-mizilman. Eski li permisib pou vann bann short e bann rob mans kourt, blouz, et cetera? Pena okenn problem pou vann bann rob mans kourt, blouz, underwear, vedir bann linz ki aparte pou bann madam, pena okenn problem ladan. Parski tou sa bann vetman la, li halal. Lafason itilize ki li vinn haram. Sa bann vetman la, li halal. E fason itilize, ou pa responsab. Kan enn dimoun li finn aste enn rob, ou pa responsab kouma li pe met rob la, dan ki fason li pe met rob la, kot li pe ale ek rob la, e ki li pe fer, kifer li pe met sa rob la. Ou pa responsab. Ou pa, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "ولا تزر وازرة وزر أخرى." Ou pa sarye fardo dimoun, ou sarye ou prop fardo. Alor donk, tou sa bann item ki ou finn dir la, li halal, parski enn madam mizilman, li gagn drwa met enn rob kourt, li gagn drwa met blouz, li gagn drwa met underwear devan so misie, li gagn drwa res avek underwear devan so misie, li gagn drwa met rob kourt devan so mahram, li gagn drwa met enn blouz devan so mahram, pena okenn problem dan sa sitiasion la, inshallah. Kestion swivan. Assalamu alaikum, Oustad, si enn personn finn kokin larzan so pros, li pe gagn remor aster la, me li pena kouraz pou afront zot. Eski li kapav vers valer sa larzan la dan enn sosiete? Ou pa gagn drwa vers valer sa larzan la dan enn sosiete parski se hak enn dimoun. Pou ki ou remet ou an reg avek enn dimoun, ou bizin retourn li so hak. Parski le zour di Qiyama, si ou fer sa, si ou vers sa larzan la dan enn sosiete, pou sipozeman sa dimoun la gagn rekonpans, le zour di Qiyama, ou pou bizin pey sa an form de rekonpans a sa dimoun ki ou finn kokin so larzan. Alor donk, ou pa gagn drwa fer sa. Tank li ankor, si li ti'nn mor, par exanp, si enn etranze ki ou ti kokin li, aster li'nn fini mor, e ou pa konn so fami, ou pena okenn kontak, wi, dan se ka, ou fer enn sadaqa avek lintansion ki sa dimoun la, li gagn sa rekonpans la, e answit ou repantir sinserman avek Allah. Me la, dimoun la lamem, oubien so eritie lamem, ou pa gagn drwa donn sa enn sosiete. Si ou pe gagn difikilte pou konfront sa dimoun la, ou kapav pas par enn lot dimoun de konfians. Ou pas par enn dimoun de konfians, ou donn li sa larzan la. Ou donn li sa larzan la, ou dir li, donn sa dimoun la sa, dir li koumsa, enn dimoun ti bizin donn ou enn larzan, vwala larzan la, li fer retar pou donn ou sa larzan la. Isi dwa ou. Alor donk, dan sa fason la, ou kapav donn li. Alor donk, ou pas par enn dimoun, oubien atraver enn imam, ou dir imam la, ou explik li so ou problem, ou dir li, vwala, kontakte intel, lerla, ou donn imam la, imam la donn li. Biensir, enn imam ki konfians, ou pa donn ninport ki dimoun. Kestion swivan. Salam alaikum. Mo nene, li res touzour bouse e mo bizin servi nasal spray toulezour. Si mo pa servi spray, mo gagn difikilte respire. Eski mo kapav servi spray nene dan Ramadan? Jazakallahu khairan. De lapar de nou frer Uzair. Ou pa gagn drwa servi spray, nasal spray dan Ramadan, ou roza pou kase. Alor, ou ena alternatif, alhamdulillah. Ou kapav servi termozenn, ou kapav servi bann Vicks ki ou respire la, bann ti, kouma dir, tib, bann tib ki ena inhaler ladan. Kouma dir, enn inhaler, ou respire, li debous ou, vedir, ou nazal, ou narinn. Alor, swa ou poz termozenn dan ou nene, dan bor, oubien ou fer sa, ou servi sa bann inhaler la, e donk kom enn alternatif. Petet li pa pou travay a 100% kouma nasal spray, me ou pou kapav viv dan lazourne de Ramadan, inshallah. Kestion swivan. Si enn larzan ki inn garde dan labank, me pena okenn rant, savedir zis enn ti kas ki rantre, me tou fini servi. Me som la, li res parey. Eski tou le lane bizin tir zakat ladan, dan som la ki garde la? Wi, ou bizin tir larzan, ou bizin tir zakat lor la. Savedir ninport ki som ki garde, ki vedir ki sa som la ou pa pe bizin. Par exanp, ou ena 300 000 roupi garde. Ou ena 300 000 roupi garde, plis ou ena enn rant ki gagn tou le mwa, 30 000 ou 40 000 roupi, sa ou servi, ou fini li. Me sa som 300 000 la, li res fix dan labank. Savedir, eski ou enn dimoun ki, islamikman parlan, ou enn dimoun ki ris? Wi, ou enn dimoun ki ris. Si ou enn dimoun ki ris, larzan aplikab lor la, zakat aplikab lor ou larzan. Savedir, ou bizin tir zakat tou le lane lor la. Sa lane la, ou'nn tir 2,5%, vedir 7500. Lerla 300 000 la finn vinn 293 000. Lane answit, ou bizin tir ankor 2,5%. E pou ariv enn moman kot li pou diminie, biensir. Alor, pou set rezon ke dan Lislam, nou pa gard larzan kom trezor. Li makrouh sa, pou gard larzan kom trezor, fixed deposit dan labank. Swa ke ou pret enn dimoun, ou les li friktifie larzan la avek enn sekirite, ou pran kiksoz an gaz avek li, kom enn sekirite, oubien ou investi li dan enn biznes, oubien ou met li dan bann sosiete ki kapav friktifie ou larzan, e donk lerla, ou gagn enn dividenn lor la, lerla ki li pa diminie ou larzan. Alor donk, si ou gard li fix, ou pou bizin tir zakat. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.